Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyon amin papagayam. Ti pakasaritaan ngayon tay ikanbiyag ita kat impatulod. Ti pagayam makayat na ti pawagan ni tinagan arubi. Adinan inlanad ti Andres na. Kastoy man ti kunana. Dear Mr. Lonely. Gaputa na patag-unay kanyak ti pamilyak. Amin akid dawanda. Ipaay ko. Nulaket taadda kanyak. Gapu iti dayta, dandani napukaw ko ti asawak. Bueno papagayam, intay dinggan ti pakasaritaan ni Ruby. Dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Hello, Robert. Nakaawag ka man, ading ko. Wan manang, dumawat ako may ti allowance ko. Allowance? Kat no kahit itid kulakan ka di na minsan. Awan nga rodin manang, naibusan. At binayadan medyo pagadalan. Ay, Robert sa balin sa mo tanti aramidam. Pudno ti bagbagak manang, at binayadan medyo school. O sige, ngam siguradom laang adinak ululbudan. Maamwak tumat laang. Asino dyan kinasaritam iti cellphone mo, Ruby? Ni Robert, tumawdawat iti allowance na. Anya? Saan ay ang inik kam idi na minsan? Adda ka no binayadan da, iso nga awanan. Kita ama, amangan mo't no may barbarkadan ti kabsat mo. Saan, kunana mat? Sana bali. Kasaritak to ni Sylvia, tabantayan na, ti adi na. Harumbang laeng, tapno saan amasayang amin nga ititad mo kadakwada. Agasem man, tamapan amin kadakwada ti sweldo. Ha? Si kaamin ti pagdawatan da. Amo mat asyak laang tinamnamaan ni nanang akatulungan na, amang paadal iti dua akakabsat ko. Iso ang maawatam ko mamat, Edwin. Manang, kasapulak ti laptop. Kat, adamo dya inted ko idi nga usaram. Awanan nadadaulan. Nabtak ti screen kan casing na. Impakitak iti agri-prepare. Kat nagngina ti singir na. Ala, bayamon. Gumatang tanto iti sabali. Thank you, Manang. Ipaay ko amin akidawan, wano masapulyo. Nulaki di takabailak. Ngam, pangasiyo Saya atin nyo ti panagadalyo. Wan Manang, ikarig. Jak baybayan ti panaghadal ko. Nasabat kumot ni Sylvia di tarwar. Wan, imay dimawat iti igatang na kano iti laptop na. Tanadadaal ka nun jay sigod nga usaran na. Aya? Kat intun bigat, asino manen ti umay agdawat iti kwartakan ka? Edwin. Bubnumat. Agsinsin nublat da nga umay agdawat iti kwarta. Wan Uray saan mon nga ituloy ti ibagam. Taam mo kon, noan niya ti ibagam. Ruby, honey. Apay. Nasurukan adu atawan nga agasawa ta. Anya nga ta, no isardang Amumat, ajak pa'y kaya ti agsikog, Edwin. Hangam, Ruby. Amum asyak ti mang papaadal ka dagiti kakabsat ko. Mabalin mo matata pagadalan ida, nga ure addan anak ta. Ay, sabalin ti sitwasyon. No addan ton anak ta, Edwin. Ay, Maawatan na ko, mamat. ala, well, saan no saan? Diya ko nipilit ti kayat ko. Masurunang ka talaga ka ni Edwin. Sang kadagulit na lakit din ti may papan iti anak. Apay nga minasaan mo pa'y akayat? Imbagak matan nga aguray pay. Aging ga makalpas ko madag iti kakabsat ko iti panagadalda. Akat pagadalam lat na ida ay, uray addan ton anak yo. Ay na, agpada kayo ka ni Edwin iti ibagbaga. Pudnumet nga min. Sabalin ton ti sitwasyon inton addan to anak mi. Ngamin, isunton ti nakaituunan ti atensyon ko. Sa bagay, ngam tirigat na. Ang mga nuday tatiraswan nga agsapol ni Edwin iti makaitid kan kuha na iti anak. Ay, delikado ka. Anya. Hello, manang Janice. Pasensya ka na. Jak nangag ti awag mo itay, taglablabaak ngamin.
kan naka-silent ti cellphone ko. Kasta ka di. Oh, apay nga imawag ka aya. Kung amin ading ko. Anya day jay, ibagam ama nang. Amumot ana ikat ni manong mo iti trabaho na. Awan mo't pagsapulak, tagaw awirak ni baby. Ading, bumulod ako may iti kwartam, tani agsingsingiran ti landlord mi. Tapno saan kayon nga agabang pay manang. Anya nga tano agawid kayo ni ija ayan dananang. Tapno adda kadwa na ijay. Day tamot ti bagbagak kinila kay ko. Ngam di namot kayat. Agungot mo't. Anya? Oh, makitam? Mapanjay kunak nga agsisinublat da nga umawag kan ka nga agdawat iti kwarta. Kat, anya kumaita. Ultimo ka di pagabang da, kat dawatan dapay kan ka. Nalabas mo't daytan, Ruby. Naikat nga rod iti trabaho ni bayaw ko. No naikat, di agsapol kuma iti sabali apanggadan na. San akasta? Amang namnamadalatan kan ka. Amang ano inton sumaruno. Amang no pati igatang da iti bagas, asin, Ala, mantika. Huston. Anya ti pakasaknaram aya Edwin. Kat saan mo mat akwarta ti ititad ko kadagiti kakabsat ko. Sweldok mat, kwartak mat, saan ko adaw-dawatan kan ka? Anya? Agpay sumat, saan ka di? Kan apay akasla na sakit launay tinakam mo, no ikak ti pamilyak iti kwarta? Anya? Naibagamday ta iti asawam? Ay, one friend. Jak ngaminin nalapdan ti bagik. Masurunak at talaga iti asawak. Ay, pakasikuran na ko ma. Di ikan namat ti pamilyana no kayat na. Surun kon. Ala ka. Nasaktan lakit itirik nana. Basol namat laang. Ay. Nagado ti riri na. Anya ti kayat na, imutak ti pamilyak. Abay-bay akida. Saan mo siguro akasta ti kayat na asawan? No kumadyak kabagyan dagiti ikak iti kwarta. Kan kwarta na kumati daw-dawatak kahit itad ko kadagiti kakabsat ko. Iso adda karbangan ng agreklamo. Ngam saan mat nga rod, gaputa bukod ko mat akwarta. Sorry, Ruby, bakit? Di nakarakupan, maturog kalatan. Agsursuri ak lang arudan. Wan, awanin kanyak dayjay. Ngam di nakarakupan, tani nagpudot, kayat ko ti agina na. Bakit? Nagdagulit ka laki din aya, Edwin. Nabambanog ako naklangarudan, kayat ko ti agina na. Ala, wanin, saanin? Nabambanog na tao. Oh, apay abimangon ka. Inak maturong iti salas. Tapno di ka mapulutan ako nam. Kantap no makainana ka na saya at tanabambanog ka ako nam. Sylvia, apay adi ka mat imay mangala iti allowance mo. Adda pay aya kwartam, wano adayin ta ni nanang. Awan, manang. Tsakla makaumay nga minita. Taad da aramidan mi a research. Kasta aya. Ala, ibagam ka ni Robert, ta iso ti umay ditoy. O sige, manang. Ibagam ta masapsapa nga umay, ta ada ibagakan ko na. Wen, manang. O sige nga Rodan, kasta pay. Bye. Sa dino ti papanam, Edwin? Iji ayan datatang. Anya ti aramidam ijay. Inak agpasyir ah. Umaya ko mamat, ngam inton sumarununton. Wan, Aguray ka man, Edwin. Kagura na ka di? saan? Apay nga rod akas laawan ganas mo ang makisarsarita kanya? Nasakit lang ti ulok. Apay nga rod arumar ka pay laeng no nasakit ti ulom? Di ka katagina na? Ala, inakon. Napanmot nga agpayson. Sapay ko ma, tasim magapsap iti panunot mo dagiti imbagak ka ni ka, Robert. Wan manang. Di na ko mapaayan. Wan manang. Ikarik. Namnamaag day ta. Mabit laang. Adto'y ti allowance yu adwa ka ni Sylvia. Agyaman ak manang. O sige, mapanak pay. O sige ading ko, agan-annat ka iti panagbiyahe. Rabiin, ngam saan pa'y asimmangpat ni Edwin.
Makadlawa kon iti asawa ka. Masansan ti irorwar na. Inton kwan. Rabi inton na sumangpat. Sabalin samot ti aramidan na. Saan amabalin? Edwin, agsarita taman. Nabanugak, inton bigat ton. Itan, saan mon nga ipabigat? Apay ka di. Apay. Sa dino ti kanayon apapapanam, takanayon ka aromwar? Ijay talon Mapan ka ijay talon, nga usaram ti pangpasyar abadom, kan nakasapatos ka? Mapanak ijay ayan da tatang. Sigurado ka? Ha? Di nakpaglulukwan, Edwin. No di ka mamati. Di ka agdamag kadakwada. Maduktalak laang nga da sa baling nga aramidam. Agsagana ka kanyak, Edwin. Madanaganap, Chester. Madlaw ko tinagbaliwan ti asawa. Daytan ti bagbagakin ka, iti. Laka, ang mga nawadamot ng babae na. Ha? Atap ko lang matkit daytay. Ang kasanuan, nupod nung adan babae na, kat masikog pa yan. Ay, saan ko mamot Di mo't kayat natin maadaan iti anak, ngam di mo kayat. Gaputa kayat mo ang makalpas pa'y dagiti kakabsat mo. Juan. Ay sus, paliwa man na sayati asawam, Ruby. Amangan mat no isuksukat na ka. Agpudno ka man kanya, Edwin. Adda ka di babaeng? Anya babae nga ibagbagam, Ruby. Ibagam ti pudno. Insukat nak ka din? Jack amuday tang ibagbagam. Apay nga rod akanayon ti irurwar mo, alaman. Apay, babae lang kaditi makagapo. No apay arumwar ti may sa lalaki. Ha? No awanan ti bagam, inakon. Saan ka manaktak, taadupay ti aramidak jetalon. Naimbagman ta nakapasyar ka, balasang ko. Agmay-may salaang matngamin ni Edway no umay ditoy. No kasta, pudno aditoy ti umayan ni Edwin? Anya ti kayat mo asawag? Ay, kwa tatang. Busy ak ngamin, no kasi nga umay ni Edwin ditoy. Kasta ka day. Balasang ko. Apay, awan ka di pay. Ti anya, tatang? Ti apukok Kwa. Mayat ko mano at damit tay. Apay, awan ka di pay. Awan pa'y tatang. Saan na pa'y siguro apanawan ang maadaan kami iti anak kan ni Edwin? Nabannog ako iti relasyon ta, Ruby. Ha? Anya ti kayat mo asawan, Edwin? Agsinatan. Anya? Apay, adda ka din kasukat ko. Adda ka di pinututa masabali a babae? Iso akayat mo ti makisina kanyak? Awan, Apay nga rod akayat mo ti makisina kanyak? kas itinakunak. Nabannog akon. Kasapulak ti space. Iso nga umadayo ak pailaan. Anya? Talaga pinaypayso ni Edwin ti Pimanaw. Awanan dagiti daddo maakawas na. Pinanawan na kun ti asawa ka. Ang mga nun ni Edwin nita umawawag. Ni man gaya manang Janice. Anya nga tamo ti baga na. Hello, manang. Hello, Ruby. Pangaasim man tamang ipaw iti kwarta ading ko. Awan maitad kong allowance dagiti ubing ama pa nag-eskwela. Anya? Kat, anya nga mi ti aramidan ti asawam. Agsapsapol mat iti trabaho na, ngam awan mat latta. Please laag man, manang. Mangkita kayo pa lang iti sabali a pagbuludan nyo. Tani, dakkel ti parikot ko ita. Tata, dito'y kadiayan nyo timayan ti asawak. Di mo't itati flight na. Flight ko nayo? Warn, apay, saan na nga imbagakan ka? No kasta.
Nagabroad ti asawak. Ay naglokon dayjay nga Edwin. Pangaasiyo, tatang. No umawag ka na kayo ni Edwin. Ibagayo ko mga awagan, nak. Kaya't ko ang makasarita. Sige anak, ibagak to day takin ni Edwin ninton umawag. Edwin, agyaman, nak. Tainawagan, nak, matlaang. Apay, Pakawanin, nak. No pinagatapan ka nga da babaim. Diyak amo nga ilaklakad mo gayam dagiti papers mo nga agabroad. Apay adi mo man lain man kanyak nga asawam ti planom nga agabroad. apay, Ruby. Asawa ka di tinangibilangam kanyak? Saan ka di? Kaslak lang bambanti. Saan apod no day ta, Edwin? Isu ti imparik na kan impakitam kanyak. Isu anasay-sayaatan nga imadaywak. Tapno maipamaysam ti panawon mo amang suportay ti pamilyam. Pakawanin, nak. No nasaktan ka. Pangaasim. Apaman amalpas mo ti kontratam. Agawid ka kuma. Taornusan ta ti maipapan kadat Makitan to, Ruby. Diyak maikari. Pangaasim ko, ma Edwin. Agawid kanto. Taornusan ta ti maipapan kadat Saanen anasunutan pay dayta ay awag ti asawak kanyak, Mr. Lonely. Nimot manang Janice, nagpasugnod kanyak, gapu tadyak na ikan iti kwarta, iti naudi, ay awag na. Kat manipod idin, kimayakayan kanyak. Apaman ang nakaturpos ni Sylvia, nakastrakan iti trabaho, isun tinang paeskwela kini Robert. Dandanimatan malpas ti upat atawan na kontrata ni Edwin, kat aging ga ita, mangnamnamaak nga iti panagawid na, kat maurnos to matlaeng ti susik mi. Kastan, to'y pagayam mo, Ruby. Agyaman ak pagayam, Ruby, iti daytoy apakasaritaam. Sana dakes at tulungam dagiti kakabsat mo. Ngam di namit kayat asawen, abay-bay amon, ti pakasaknan, ti bukod mo a pamilya. Ala, sapay la kuma, tamaurnos yun to ti relasyon nyo kini Edwin. Kat maadaan kayon to matan iti anak, akas iti nabayagan, akal kalikaguman na. Bueno papagayam, ditan ti nagpatinggaan ti panakaidrama ti pakasaritaan ni Ruby. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Rizalyn Roman. Kaniti madireksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito yung istasyon. Agyaman kami ting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.